Yang mana potong mobil itu ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke. Angin badai, kok undang kali. Dia yang mencampur hujan nggak ya nggak bahaya. Pasti di hujan nanti. Hujan. Sok di luar siapa ini? Siapa ini? Nah, dia dari saya nanti kalau doanya Kemarin. Sebenarnya 2 minggu pakai. di walau hujan Hujan. Baru dia oleh tak sudah menjadi. saya datang mau hujan mahal di depan putar pak. Ah, sama. Tapi itu ngakak dong kan ada tuh sakit. Pas mau dicol. Paimaran mah kahujannya udah dicol. Sebenarnya tak perlu. Itu ya saya Gimana? Ayo kubah mah ayo kubah. Dicol dah. iya Sudah tek di lowong Pak. Kan? Sudah tek di lowong tuh beda kan kubah itu air pihak. Nah, jadi di park internetnya jadi lowong gitu. harusnya Harus pihak nggak ke ciri tapi dah hayang jam kurang baik kurang baik di masjidnya loba paha loba boga supaya we adu renyong bolong pasti lah Aku zaman ayah kosong. Ke zaman ayah kosong ya. Kita pakai dulu. Di pamungkat bisa dijeluk sama. Alhamdulillah, lancar. Mama ada anak sungguh mana teh dia ke mana nya mana dia ada kalau ke lain. tinggal tiga dia udah enak ya Iya. Itu di lebet. Bentar
Tanya termiun, turun. Tidak naik, tidak naik. Tidak akhirnya. Ada aja, terus ya udahnya dia kalau benar seetik ini udah dia tahun itu udah kali bulan. Biasa dilobat juga sekali. Hah? Duluan kan lu? Kayu kesana duluan. Iya. Aku kan sangat dari bos, saya bos lagi. Ada di coplok ya hiji jadi terus akhirnya kabinna abang gua Lain, ada oke paling sekarang bungku. Ayo anak mah beres. Ayo sakit. kabar Ya nah stereo oke paling kacau. lalu ngerti selalu Berarti wah dia iya teh dia uban. Sok aku gara di makan tadi ngaleut tek dileut. Orangnya lomba. Acan dibangakeun ketemu nang bakal karek dibere. Mantul teh kami. Mantul teh kami. Cah, mantul. Kita cemori. Nya ka deui. Lamun erek di jero kudu di kopea. Enggak kan dia. Anu dicium di luar. Biasa dicium ge, kalau kemarin dicium. Amun di kopea di jero. Aceng di jero tuh. Biasa iya. Dia. Bae untuk ala anak. Yo sinyal harus napenan. Mat tenang di dia, Mat. Nah, di dia kosong ini. Mat, Paman udah di kopea. ini dia. Oh, bukan dia kan sok udah dia. Baca kan dulu di kopea di jero mah. Ah, kemana? Sabulah gue. Mampur wae. Udah lawang ya kejar ada kan ya. Ya pamangkat ka sabala libur deui. Atos bener. Tuh, Kang Iding. Tak ada Kang Lampu. Kok mainan megan. Apa meureun? Gitu. Kan udah di awal dilihat gitu. Salapan. Rek kurang kejar. Ayo yuk kejar ayo. Ayo bak kejar ada tuh leh. Turi ada nih. Lagi semangat aja deui nu kopi mah. Weh anu masih. Tadinya.
Ini belum kan, pasti kan. Yang kering hati. Nggak boleh jadi. Syukuran. Kecil deh, wah. Kecil. Masuk pembukaan dong. Asup lo kosong. So, mak. Cek. Cek. Oh. Cek. Nah, ya. Tarik kanan tuh. Tarik lah. Udah angin. Ini sama Dua saja enggak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyi'ati may yahdihillahu fala mudilla lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa la nabiyya ba'dahu amma ba'du. Faya ibadallah ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Puji sinarang syukur maulang sami sami panjatkeun ka hadirat Allah Subhanahu wa taala. Shalawat sinarang salam biasa minubuhkeun ka panutan urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapala kula wardina milah para sahabatna dan umatna para urang sadayana anu mudah-mudahan urang sadayana diangkat sebagai umat mantena kalayan keun sapat umat dia menjaga disangan aya dina ridona Allah Subhanahu wa taala. Amin. Alhamdulillah dina sabadana tepan salat asar wa urang tiasa kungkang ngariung di bumina yang usuk-usuk kali istri anu taya sanes sejak tasakul binikmah merehna anjeun kangjeng putra anjeungan Muhammad Rama Pratama putra dan Rahmat Hidayah dan Sayyina Jahara sakitu anu disuunkeun anu mudah-mudahan ieu murang kalih anu nembe lahir dipaparinan kesehatan sarta batina kalayan mudah-mudahan dipaparinan panjang yuswa diserangan biasa ibadah ke Allah Subhanahu wa taala di mana dewasana oge mudah-mudahan janten murang kalih anu saleh anu salihah oge karuhun ti Garut Bapak Kenon binti Saldi almarhum Bapak Darta binti Pulan almarhumah Encoh binti Pulan almarhumah Dasiah binti Pulan karuhun ti Ciamis almarhum Bapak Wiharna binti Jaja almarhumah Maemeh binti Bahir khususon almarhum Irsan Firmansah khususon almarhumah Teti Nur Amalia sakitu anu rusungkeun atuh mudah-mudahan naon rupi pamangsadan sarbolobek dikabul Gusti Allah Subhanahu wa taala. Izin Allah Subhanahu wa taala. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala hadiniyah wa kuliniyah shalihah ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
wa ala alihi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ahlil baitil kiram. Sallallahu lahum al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahman. Iyyaka na'budu. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi wa minal anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wa syuhada'i wa sholihin was sahabati wat tabi'in wal ulama'il amilin wal musholihin muhsin wa jami'il malaikatil muqarrabin khususan sauna Syabdul Qadir Jailani Qaddas al-Ulamul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil Ar-Rahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina ghairil maghdubi. Bismillahirrahmanirrahim. Summa yarwahi jami'al kubur abaina wa mahdina wa jadadina wa jaddatina wa ustadina wa ustadatina wa limasyayhina wa liwanina wa lijamil muslimin wa muslimat wal mu'minin wal mu'minat wa qarallahu lahum nunubahum al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil Ar-Rahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Susan ilahi Bapak Kanon bin Saldi. Susan almarhum Bapak Darta binti Pulan. Susan almarhum Musa binti Pulan. Khususan almarhum Hadasya binti Pulan. Khususan almarhum Bapak Wiyarna binti Jajah. Khususan almarhum Mama Emeh binti Bahir. Khususan almarhum Irsan Firmansah binti Pulan. Khususan Ayati Nur Amalia binti Pulan. Ghafarallahu lahum nunubahum al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil Ar-Rahman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin. Allahumma qdi hajatin khusus Kang yang Muhammad Rama Pratama putrana dari Rahmat Hidayah dan Sayyidina Jahara, mudah-mudahan jalinten murangkalin asal solihah peparin panjang Indonesia bertiasa ibadah di mana dewasa anak. Oke, mudah-mudahan jantan putra soleh solihah untuk sabab Gusti tumutkan jantan Ibu Rahman Nabi barokat ilmu Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil Ar-Rahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Allahumma qdi hajatina wa atina ma ta'ita ibadaka sholihin. Allahumma inna tu'asida wa ma qasidana wa ma qasidahum wa antu salimana minal bala'i wal afati barakati wa karumatumul Qur'an. Allahumma inna nas'aluka ijabah al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal
ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu lam yalid wa lam yulad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Lam yalid wa lam yulad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Lam yalid wa lam yulad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Lam yalid wa lam yulad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Lam yalid wa lam yulad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Lam yalid wa lam yulad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul. La ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu min syarri ma khalaq wa min syarri nafasati fil 'uqad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu bi rabbin nas. Ilahin nas. Alladzi La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana illal ladzina amanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah wa wada'na alladzi anqadha wa rafa'na laka wa inna ma'al usri yusra fa idza faragta wa ila rabbika. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam. Dzalikal kitabu la raiba fihi. Alladzina yu'minuna bil ghaibi walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila wa bil akhirati ulaika lahum min rabbihim wa ulaika wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa Allahu la ilaha la ta'udhu lahu ma fis samawati ya'lamu ma baina aydihim wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi wasi'a kursiyyuhus samawati wal ardh lillahi ma fis samawati wa in tubdu ma fi anfusikum la tuqulu wa tuqulu la yaghfiru liman yasha'u wallahu ala kulli syai'in amana rasul wal mu'minuna kullun amana wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bainahum wa qalu sami'na wa ata'na ghufrana la yukallifu Allahu nafsan illa la ma kasabat Rabbana la tu'akhidhna in nasina Rabbana wa la tahmilna Rabbana wa la tahmilna wa'fu 'anna waghfir lana warhamna wa'fu 'anna waghfir lana warhamna wa'fu 'anna waghfir lana
warhamna wa'fu anna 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 wa'fu lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin irhamna ya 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 arhamar alaikum ala batina wa min mati innama yuridullahu liyudhhiba alaikum ala bati wa yutahhirakum tatheera inna allaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi Allahumma sholli 'ala sayyidina Allahumma sholli 'ala sayyidina Muhammad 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 wa barik wa sallim ajmain subhanallah wa bihamdihi subhanallah subhanallah wa bihamdihi subhanallah ya subhanallah wa bihamdihi subhanallah subhanallah wa bihamdihi subhanallah subhanallah wa bihamdihi subhanallah subhanallah wa bihamdihi subhanallah subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil summa yarwa jami'al kubur abaina wa ummatina wa Umayya jami'ul muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wa qarallahu lahum dhunubahum Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum Allahumma ighfir lahum warhamhum Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa'afihim nuzulahum wa wa'afihim wal barad wa nakir Astagfirullah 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 Al-Azim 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 la ilaha
Abdul dikri fa'lam annahu la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alayana ya walayana mutabiyan ba'asu insyaallah ta'ala amin. Birahmatillahi wa qawmi bibarakatil Quran. Allahumma inna nas'aluka bijabah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-jannatu wan na'imuha khairul liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaihi. Bismillahirrahmanirrahim. At-tadi wal imla bismillatil aliyah. Mutadirong kaidul barakat ya lama anna lahu wa aulad. Sayyan lim waridusha ibatun haniyah. Mumtati amina syukri jamili matoya. Salli wa sallim ala nuril mawsufi bitaqadumi wal awaliyah. Al-mumtakil fil wal karimati wal jibal. Wastamni Allah ta'ala ridwana yawsu itratan tahiratan nabawiyah. Wa yawmu sahabata wal atba'a wa mawala. Wa inna jadi dayakal lisuluki subuli wa yatil jaliyah. Wa ibdam minal bawayati fi tati mutai wa rusumin kisati maulidin bayi buru dan lisanan abqariyah. Nadima minan ashabil syarifid dan ta'ala masyarim masami ubihulah. Wa ista'inu bi'aulillahi ta'ala wa qatil qawiyah. La hawla wa la quwata illa billah. Allahumma
Wa ba'du faqul wa sayyidina Muhammad Abdillahi bin Abdul Muttalib wa musabatul hamdu bidati salu saniyah Sallallahu alaihi Hasimi wasmuhu murabdutu abdi manafi wasmuhu mugiratul ladhi yung tamahirtiqa uliwaya Sallallahu alaihi Ibni Qusay wasmuhu mujami'u sumiya biksali taqasi fi biladil qudata qasiyah Sallallahu alaihi ila an a'adahu Allah ta'ala ila al-haramil mutarami fa'alahima Ibni wasmu hakim Ibni mutarabbil kadibni Mu'ayyib bin Abu Ibni Biri wasmu Quraish Wa ilaitung sabuhul butunul Quraisyah Wa ma fawqahu kinaniyum kama jana ilayil kasira wartada Ibni Malik ibni Nadir ibni Kinanat abni Ujamat ibni Mudrikati alaihi Ilyas salam Wa huwa awwalu man adal mudda ilal rihabil marharamiyah Wa sumi'a fi sulbi Nabi sallallahu alaihi wasallam Dakarallahu ta'ala walabah Ibni Mudarab bin Nijar ibni Mahdi ibni Haddan alaihi salam Wa hadha silkun nadamat maraidahu banatu sunati saniyah Sallallahu alaihi Ibrahim amsaka anhu syar'in wa abad Sallallahu Wannanu bila raibin indana bil'ulum min nasabiyah Sallallahu Lajani Ismaila nisbatuhu wa muhtamah Sallallahu Wadimri min ibing talakot kawakibuhu duriyah Baikala wasaidul akramu sallallahu alaihi wasallam Sitotul muntaqo Nasabung tasibul ulami ulahu Olanakan nujumaha jauh-jauh Abada iktusu dani wafakorin Angkapi yadimatul asma'u Wa akrim min nasabin tarahu Allah ta'ala min sifahil jahiliyah Warada zainu ikraki wa ridahu fi mawdihani wa rawah Sallallahu alaihi Apidoilahu karamatan li Muhammadin Amba'ahul amjada sonnalil ismihi Karomu sifat wafalan yusib Aruhu min adami wa ila abihi wa umihi Saratun saranurun nubuwati fi asyari ribarihimul bahiyah Wabana wabatufi jabini jadi Abdul Muttalib wa abdi Abdillah Sallallahu alaihi Atillahumma qabrahul karim Ya Rabbim salimim salatin wa taslimim Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi
falamma aradallahu ta'ala ibraja haqiqatihil muhammadiyah wa idarahu jisma wa ruham bi suratihi wa makna naqlahu ila maqrihi min sadaqati aminatat juhriyah wa qasal qaribul mujibu bi an takuna ummal mustafa wa nudiya fis samawati wal ardi bihamliha li anwarihi datiyah wa sabaqul sabil hububi nasimi sibah wa kusiatil ardu ba'da turi tadbiha minan nabati kulalang sundusiyah wa aina atis simaru wa adna sajaru lil jani janah wa naqadat bihamlihi kullu dabbatin li kuraisim bi pisahil al-sunil arabiyyah wa qarratil asiratu wal asnamu alal wujuhi wal aqwam wa tabasaratu usul masyariki wal magharibi wa dawabuhal bahriyah wa tasatil awalimu minas sururi ka'sa umayyah wa busiratil jinnu bidalali jamanihi wa mtakahatil kahanatu wa rohibatir ruhbaniyah wala bijabi khobarihi kulu hibrim khobiri wa fi hula khusnihi ta wa utiyatumuhu fil manafi faqila laha innaki qad hamalati bisayyidil alamin khairil bariyah wasammihi dawadatihi muhammadil li'annahu satukmadu uqbah sallallahu ala muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika asraqal badru alaina fatafat minhul buduru mislahu wasanikmaro aina qadu ya wajha sururi ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika anta syamsun anta badrun anta nurul nuri anta iksiru wa qoli anta misbahu wasuduri ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika ya habibi ya Muhammad ya arusal khafiqaini ya muayyad ya
kasobil mubarrad wirduna yauman nusuri ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika maro'enal isahanat disuro ilaika wal gomamah qad adolat wal malas sallu alaika ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika wa atakal udu ya baki wa tadallal biyadaika wastajarot ya habibi indaka dobyun nukuru ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika indama syadul mahamil watana doli rohili jituhun wadam usail ultuqiyah liya dalilu ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika atuhamili rasail ayuhasaful jajilu nahawatikal manajil bil asri wal bukuri ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika kullu man fil qanihamu pikaya bahil jabini walahum pika goromu wastiyaku wahaninu ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika bima'anikal anamu qad badat hairina ang tali rusli hitamun ang tali maula sakuru ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Alhamdulillah urang tos rapi nya kami pada semua kami mudah-mudahan kami barokah surga sama mga orang samsung alhamdulillah minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim la hawla wala quwwata alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan majidan ya
ya qadil hajat. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina. Allahumma ighfir lana warhamna. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna warhamhum kama rabbayana shaghira. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat. Allahumma arzuqna ya wa ni'mah wa jibna ila ahliha wa min syawliha. Allahumma barik lana fi samarina wa barik lana fi madinatina wa barik lana fi sya'ina wa barik lana fi mulina. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tamlau biha qulubana nura wa sulasukun tarjukna biha ni'mah. Allahumma abina fi badani, Allahumma abina fi sami, Allahumma abina fi basari. Allahumma inna a'udzu bika minal kufri wal faqri. Allahumma inna a'udzu bika min Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa akrim nuzulahum wa wasi'manahum lahum subil ma'i wa sadi wa barat wa nakihim minal khotoya famyahu sabiyadu minadanas. Allahumma ij'alhum kuburahum rawdatin min riyadil jinan wala taj'al kuburahum hufratin min hifratin niran. Ya ayyatan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbika radiyatan maradiyah. Fadli fi badi wa nuri jannati rabbana kullana wa lihwanina ladina sabaquna bil iman. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ghafurur rahim. Allahumma qdi hajatna nusus Muhammad Pratama. As'aluka barakah karam ijazah salamah fi dini wa dunya wal akhirah. Ajib dana ya Allah. Bila qabul ya Allah, bila qabul ya Allah. Innama amruhu idza arada syai'an. Innama amruhu idza arada syai'an. Innama amruhu idza arada syai'an. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa ziyadatan ilmi barakatan fil rizqi wa rahmatan min al-maut wa maghfiratan. Allahumma amin alina fi syaqratil maut wa najatan. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Rabbana hab lana min azwajina. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. As'aluka ijabah al-Fatihah. Alhamdulillah. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Kepada hijau keluar. Suri jadi. Atau
Wah, kamarana, assalamualaikum atuh. Senyawa kayak gitu. Dia karowe. Ini yang mamiwan. Kayaknya dulunya. Assalamualaikum. Salam. Yang minta. Sok, aku nggak gitu. Ya, baca yang itu dengar. Gitu atau gitu belum bang. Jujur kipan.